Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi nikmatillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah wa ba'du. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama pada sama-sama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah atas limpahan rahmat, nikmat, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita. Khusus nikmat iman, nikmat Islam hingga di siang hari yang berbahagia ini kembali kita dapat berkumpul, bersilaturahmi, bermuajahah dalam rangka menunaikan kewajiban yakni melaksanakan salat Jumat dalam keadaan sehat wal afiat. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga seluruh rangkaian ibadah kita senantiasa mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurah pada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan para pengikutnya yang insyaallah kita termasuk di dalamnya, dan semoga kelak kita mendapatkan syafaatul uzma dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana biasa sebelum salat Jumat dilaksanakan, kami pengurus Masjid Jami'ul Akbar akan menyampaikan beberapa maklumat. Adapun maklumat yang pertama mengenai laporan keuangan kas Masjid Jami'ul Akbar. Pada laporan Jumat tanggal 8 Mei 2026 sebesar 49.549.105 rupiah. Adapun pemasukan sebagai berikut. Hasil kotak Jumat tanggal 8 Mei 2026 sebesar Rp785.000. Lalu hasil kotak amal yang di depan Rp728.000. Jadi saldo sampai hari ini Jumat 15 Mei 2026 sebesar Rp49.4.105. Demikian mohon menjadi maklum. Jakarta 15 Mei 2026 atas nama Ketua Masjid Jami'ul Akbar Bendahara Bapak Haji Sutomo. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum kami lanjutkan maklumat ini, mari sama-sama kita baca Al-Quran Surat Al-Fatihah, yang mana Fatihah ini kita hadiahkan untuk guru-guru kita, untuk orang-orang tua kita, kaum muslimin wal muslimat yang telah berpulang ke rahmatullah. Semoga Allah anugerahkan maghfirahnya. Dan Fatihah ini juga untuk kaum muslimin wal muslimat yang mungkin sedang berbaring sakit, baik di rumah maupun di rumah sakit. Kita doakan berkah surat Al-Fatihah segala penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ini untuk para donatur yang senantiasa menyisihkan hartanya di jalan Allah, kita doakan semoga hartanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan keluarganya dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan pada ini juga untuk kita yang sama-sama hadir pada siang hari yang berbahagia ini, semoga kita semua senantiasa berikan kekuatan iman dan Islam dan diberikan kesehatan baik lahir maupun batin. Ala hadihi niyah wa bi kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Untuk maklumat selanjutnya, petugas Jumat di siang hari yang berbahagia ini,
yang bertindak sebagai khatib dan imam Al-Mukarram Al-Muhtaram Dr. Andes K. Haji Abdullah Hasani MM, sedangkan muazin Ananda Faris Abdurrahman. Dan kepada jamaah sekalian yang masih ada di saf belakang untuk mengisi saf-saf yang kosong yang ada di depannya, meluruskan sudah mendapatkan safnya. Kemudian anak-anakku sekalian yang ada di lantai atas maupun yang ada di lantai bawah, untuk senantiasa menjaga ketertiban pada sholat Jumat kali ini, untuk tidak bercanda, tidak ngobrol, ya, dan tidak jalan-jalan atau tidak senang-senang, duduk dengan tenang, dengarkan khatib sedang berkhutbah. Dan kepada jamaah yang ada di lantai atas juga untuk meluruskan dan merapatkan safnya serta menjaga ketertiban anak-anak kita yang ikut melaksanakan sholat Jumat pada siang hari ini. Dan yang membuat telepon, yang jamaah kita yang membuat telepon genggam, kami mohon untuk dinonaktifkan sementara demi tertibnya sholat Jumat di siang hari yang berbahagia ini. Itu saja kiranya yang dapat kami sampaikan, lebih kurang mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillah, alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa awrasana al-arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya' fa ni'ma ajrul 'amilin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, فأوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral mu'minin rahimakumullah. Sahabat Sayyidina Umar radhiyallahu anhu satu saat pamit izin kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendak melaksanakan ibadah haji. Wahai Rasul, astadzinu. Saya izin wahai Rasul, tahun ini akan melaksanakan ibadah haji. Lalu Rasulullah menjawab, asyrikna bidu'aika. Wahai Umar, kalau engkau melaksanakan ibadah haji, maka ikut sertakan aku dalam doamu. Ikut sertakan kami dalam doamu. Kalau kita ingin bertanya, mana lebih mulia baginda Rasul dengan Sayyidina Umar? Tentu hal ini tidak perlu ditanya, tetapi boleh kita tanyakan. Jawabannya pasti bahwa baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah paling mulia. Laulaka ma khalaqtul aflak. Kalau bukan karena engkau hai Muhammad, maka aku tidak ciptakan alam dunia ini. Terciptanya kita, terciptanya bumi, daratan dan lautan, bahkan seluruh alam jagat raya ini karena diciptakannya baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih mulia dari Sayyidina Umar. Pertanyaan berikutnya adalah kenapa Nabi Muhammad ingin diikut sertakan dalam doa ketika Sayyidina Umar akan melaksanakan ibadah haji? Jawabannya adalah karena orang yang melaksanakan ibadah haji itu adalah tamunya Allah. Al-Hujjaj wal-Ummar wafdullah. Baginda Rasul bersabda, mereka yang melaksanakan ibadah haji, mereka yang umrah adalah tamunya Allah. Fahaqqun 'alallahi an yukrima zairahu. Maka berkewajiban Allah untuk menghormati tamu-tamunya. Ma'asyiral mu'minin rahimakumullah, maka garansinya apa bagi tamunya Allah? In sa'alu u'tu. Mereka yang melaksanakan ibadah haji kalau minta kepada Allah, pasti Allah akan berikan permintaannya. Wa in da'u ujibu. Kalau mereka berdoa kepada Allah, pasti Allah akan penuhi segala apa yang diminta dalam doanya. Wa in anfaqu ukhlifa alaihim. Kalau mereka tamunya Allah itu para hujjaj, mereka yang melaksanakan ibadah umrah, mereka berinfak, maka Allah akan ganti infaknya itu. Wa in istaghfaru ghafarallah. Kalau mereka beristighfar, mereka minta ampun kepada Allah, maka Allah ampuni segala kesalahan dan dosanya. Ini keistimewaan tamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita tidak boleh menganggap remeh. Bahkan kita terkadang bahkan kita teracuh tak acuh bagi mereka melaksanakan ibadah haji. Mereka adalah tamunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaulah Sayyidina Umar akan melaksanakan ibadah haji, maka kemudian Rasulullah ingin ikut sertakan dalam doanya, betapa mulianya mereka yang melaksanakan ibadah haji. Yang kedua, wahai Umar, kalau engkau sudah melaksanakan ibadah haji, nanti carilah orang yang bernama Uwais Al-Qarni dengan tanda-tanda yang disebutkan oleh baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai melaksanakan ibadah haji, maka Sayyidina Umar mencari orang yang bernama Uwais Al-Qarni.
Ternyata Uwais Al-Qarni itu tidak dikenal oleh orang. Ternyata Uwais Al-Qarni itu di kampungnya tidak dikenal oleh orang. Ternyata bukan orang yang dianggap sebagai bangsawan, mungkin orang yang punya keturunan orang hebat. Tidak. Dicarilah Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu tidak dikenal di dunia, tetapi dikenal oleh penduduk langit. Buktinya ketika Uwais Al-Qarni itu meninggal dunia, begitu banyak yang mensolatinya. Begitu banyaknya mereka yang datang bertakziah. Tapi setelah sholat jenazahnya, tidak ada satupun bekas orang banyak di situ. Kenapa Uwais Al-Qarni itu dikenal di langit tapi tidak dikenal di bumi? Masyarul mu'minin rahimakumullah, maka nanti kau ketemu dengannya, mintalah doa dengan Uwais Al-Qarni. Apa sih keistimewaan Uwais Al-Qarni? Masyarul mu'minin rahimakumullah. Ternyata Uwais Al-Qarni itu adalah seorang yang sangat cinta, yang sangat hormat, yang sangat memuliakan ibunya, yang sangat taat kepada ibunya, yang sangat memuliakan ibunya, yang sangat sayang kepada ibunya. Itu Uwais Al-Qarni. Kecintaan, sayangnya, ketaatannya yang menyebabkan Uwais Al-Qarni dikenal oleh penduduk langit. Masyarul mu'minin rahimakumullah yang dimuliakan Allah, ketika seorang anak berdoa kepada Allah, seperti Uwais Al-Qarni karena cintanya kepada ibunya, pasti akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, akan diaminkan oleh mereka penduduk langit. Masyarul mu'minin rahimakumullah, begitu cintanya, begitu sayangnya, bahkan Uwais Al-Qarni menggendong ibunya untuk melaksanakan ibadah haji dari Yaman ke negeri Makkah Al-Mukarramah. Betapa mulianya Uwais Al-Qarni itu. Lalu bagaimana kita saat ini? Bagaimana kedudukan ibu kita di hadapan kita? Apakah kita memuliakannya? Apakah kita menghormatinya? Apakah kita menyayanginya? Atau kita campakkan ibu yang melahirkan dan membesarkan kita? Atau justru kita meninggalkan ibu? Atau justru kita menjauhkan ibu? Atau kata-kata kita justru menyakiti perasaan ibu kita? Masyarul mu'minin rahimakumullah. Tidak banyak orang yang begitu cinta kepada ibunya. Tidak banyak orang yang sayang kepada ibunya. Dalam satu keluarga ada 8 anak. Hanya satu saja yang cinta kepada ibunya. Kenapa? Karena saling satu dengan yang lain. Itu merasa ada iri satu dengan yang lain. Merasa ada yang lebih dekat. Atau terkadang ibunya dianggap punya pilah dan pilih kepada anak-anaknya. Ma'asyiral mu'minin rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak terjadi ini terhadap Uwais Al-Qarni. Maka ketika ibu kita ada di hadapan kita, muliakan ibu kita, hormati ibu kita. Demikian yang terjadi pada Nabi Musa alaihissalam. Apa yang terjadi ketika Nabi Musa? Rabbi arini. Rabbi arini. Wahai Tuhanku, tunjukkanlah kepadaku siapa temanku di dalam surga. Man rafiqi fil jannah. Siapa temanku nanti di dalam surga. Masyarul mu'minin rahimakumullah. Tiba-tiba ada seorang pemuda lewat. Kata Allah, nanti ada seorang pemuda yang lewat, itulah yang akan menemani kamu di dalam surga. Pemuda itu lewat menuju pasar. Diikuti oleh Nabi Allah Musa alaihissalam. Pulang dari pasar, kemudian dia bertemu dengan ibunya. Dia mandikan ibunya, dimasaki ibunya, dia suapi ibunya, diminumin ibunya. Setiap hari dia lakukan ibunya, untuk ibunya, tidak yang lain. Dia masak untuk ibunya. Bahkan ibunya disuapinya, digantikan pakaiannya. Itu setiap saat dan setiap waktu. Kemudian Nabi Musa berkata kepada ibu itu, wahai ibu, Allah mewahyukan kepadaku bahwa nanti anak ibu itu
anak ibu itu nanti akan menjadi temanku di dalam surga. Apa yang ibu lakukan? Aku hanya bermohon kepada Allah, ya Allah, jadikanlah anakku untuk menjadi temannya Musa bin Imran di dalam surga. Karena anakku telah menyayangiku, anakku telah menghormatiku, karena anakku telah berbuat bakti kepadaku. Masyiral mu'minin rahimakumullah, tentu seorang ibu sangat sayang kepada anaknya, anak-anaknya yang berbakti kepada ibunya. Masyiral mu'minin rahimakumullah, jangan sia-siakan ibu yang ada di hadapan kita. Jangan sia-siakan ayah dan ibu kita yang di hadapan kita. Karena mereka adalah keramat bagi kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وسيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى الله عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة والتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. واعتدلوا واستقيموا رحمكم الله. واعتدلوا واستقيموا رحمكم الله. الذي الله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك الله أكبر. الله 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 أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله رب العالمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ربنا وإليك المصير، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. أحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال. بركتنا برسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم